Kiambote kenu. Kwa yeno ontono kango wa Kongo diantotela. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa kondeno. Mono mpe wante koloeno madi ya masamba manga sengenena. Yimono kikilondo wa mwana Kongo. Ya toma kuza tombuluela munandinga ya kikongo. Kiaku kiangani. Kina mfuiti mbuta kiaku mbuta. Iwao kikilo. Yeto Kongo. Iwao idinafo. Ngizi didi akampasi vomu lumbu kia unu tuamoke na diaka. Tuamoke na. Moko kia unu kita didi kia yeto akento. Aki papa ovo aki tata. Ba ya widi. Yavo yeto aki mama. Mpasi tuta kubavanga. Yeto aki mama. Ediambu tuvavanga ke tuze edioko. Aki papa bezidi ba ya widi. Bezidi vo madi ya kinavo. Ngeyo ukimpovyo kalanga. Madi ya manga sengenena. Wize tu wavovele diambu ditadi divo. Yenu akento. Diambu kikilulu vavanga. Ketu zayanga ko. Idinavo. Mpangi amamwana ya kalambo kele yanivo. Onle kiame vo mbu njame madi ya masamba manga sengenena. Diambu nginadi ya mpasivoto amokele. Monovo kai diambu kombuta vova kwa. Oyantikidio vova yanivo. Lumbuka di yeto akento. Ovo ezaze mvula. Mvula? Mvu. Kemvula kumvu. Miami mvu kadi yenu akento. Mpasi luta kutuvanga. Mpasi kikilu luta kutuvanga. Yanivo. Yakala yonkento ame. Onkento ame kikilu. Tuatuma zola na tuakalanga. Ovana belo tuakalanga kikilu. Ndonga onto no kutusonge son lembo. Tu akelenge vunkento yakala wantu asonge mbandu vana belo tuakala. Katuakala diambu ko kanana voko vana vena wantu awole kive kondo anga diambu ko yi kala kwa ni mambu kala kwa ni makelenge kanti munamona vo diambu diadina divai kidio kumbazi wantu bazayadio mpasi kikilo votu zonzele diambu diakete kwa ni mama kete ke makondele onko kanti votu zonzele ovo tusoba nene mfofo kitwa zingi dingi ko tufete singe ke diambu diadina to ambote kikilo to akelento to mazola nanga omono kikilo yakala yatoma kunsolo ndio ano mwana nkento yatoma kunsola kanti mono yinkongwa kundambwa akongo dia RDC onkento nkongo wakundambwa Angola to kanti Toma zolana okwa kunti zakinzenza kikilu zakinzenza twawana nena tuzola nene tukumininzo mosi tusompa nene tuele kikilu maonso nompe masikiti kanti katosala gutako yani omono katwavanga mbongo ya kandako katwautako kanti omono kanana vuko onkento katwautako kanti mono kikilu yatoma kunzola mono yakudi utila kwame kwa kuna longo luantete ya kala luao wana abole ya di utila kina yasompa na yonkento manzole ondwayo katwa utako o katoma tambulu ila mpyo waname tomakuba keba tomakuba lunga kikilu ngase wanani katoma kubazola twatoma kalanga kweto kala kikilu kiambote kakonso diamboko tuvuende yani mfumia ingi na kutumfukumi luti la kutumfukumi kanti twasala kutako lumbugimo singele kwa mekusalo waya enda kwa mekusalo vo luaka kuna salo ngele ngiza vutu kinyonkokela luako kunzo nkento kenakoko nkanda kasala kunsisila vana mfulu vo papa mano antidio wa kumva vidi akako ngele kwame kingandi kimpwetekele omuntu ketuzonzeleko omuntu kimbakidi diambiko nkadiambu imvangidi dina kendeli kankanini kutuko kavingidi kutuko voyakala vavana
wele kwandi. Ediambu diojo kikilo diatoma vange mpange to ayakala mpasi saingi. Di mvangi di kikilo mpasi. Mpasi kikilo za yingi dia mvanga. Kanti aweke vanga unkento kuto efula kele kazedi oko. Tukakava ikilampe omunzo andi. Kebe mona na kutuko kani munzila kani weba via ngila na munzila nkatu ke kumona ngadi akako. Yani mwana nkento vomu ene vontungi kamo kazeye zaidi ozempeyo yakaladiani ndo na bakaladiani kafete taya kikilo ketayanga. Idina von ompange to mwana yakala wizigi ya ulayani vo tsangambe. Engende la mwana nkento yoyo kikilo mpasi kikilo ya mvanga mpasi. Kadi nkento ndo ene ya toma kunzola kikilo kunanti ame ambundu ya toma kunzola. Nkento ame kikilo anzola kakala. Kantu wayenda kake mpile ya ina ediambu mpeka endela kizedi oko. Idina vo unu kia kingizitoma mmona vo omono yakala yenzola munayandi. Nzola kikilo mono yakala yao. Kancho yani mambo manika hizi la mwamunzo wa mevo kabaka kakinkanda kinavo mono mpe ya mvane nkanda kana anavo kukatoa utako. Kancho nkanda mono ya kumvana o mono kikilo nzola ya ludi yakala yao munayandi. Kancho yandi mambo manika hizi la kinavo wamana lungi sakake mambo mani omwenevo ovava mafuene bika ngienda kwa idina vumpangi to yakala wizidi ovuvelevo mambo momo mpasi kikilo mekuba vangango ya wana makala oyani tuka onkento ndo aina kayendela kavai kila mnanzwani waenda kwani oyani wakuma mmona vo wonga wawana makento kilenda ngadia kutoko ka bulemi mpiozi vo wiza ntete ovo kwa mwana nkento kelenda ngaudia kako kadi ediambu nkento ndo aina kamfanga diampasi kikilo dia kalamunae kuna kwa yandi diampasi wasala yo wanani banakauta kwa nkento anindu na wantete wasala yao kisansanga kanti wizidi kaka vompasi kazaiso yetu ayo wana makento yetu akento tuzolwanga vo tu zayanga okala yo wantu vodi ambo bakanene dia oyo yakala mbote kutulwa vuanda lwa moke na vokwenda kwa kukwenda kebe kukanga kokanti moke na wazaiso muntu vo kwenda kwa kukwenda kanti munampile yani kava ikila kikilo ke vaikilu yambote ko yaina idina mpe vokuna kwa kumpe enjola muna muntu ko kuvani wekutumfite fofelako esperança muna kikongo nki vuvu kuvani vuvu kwa muntu ko kadi yani onkazi yetu amona yakala vuvu kikilo kakala kyavo ondo akikilu yani nkento kikilo tusuka yandi isuka kikilo tusuka yani kanti yani onkento munantwani kama kadila kwa nimpile ya inako idina vomono wa umadi ya masamba manga sengene na ngizi di kwa yetu antanga kwa yetu akento kala kwa ndi kalanga vo nzola mana imananga kanti utavuande umuntu keluzonzeleko kelubakanene diambu diambiko vo mwene vo kutalenda kwa kudia kombote twakalanga iludi ovuandisi onkwa muntu mwana muntu au tukampe kwa ngudiani mwana nkento ngai mono ovuandisi mwana muntu unzaisi vwe pape embute tale diambu dinova vuna mono ngita mwene dinavo mono kizolele kwa media kako bikato avambane na munangemba kikino pasi omuntu kaza yavo omadi ya wele kwandi kanti kesa kovo taila kuna nima omuntu wa usidi yuvu ya yingi omuntu ekuma kendele nkia diambu invenge yuvu ya ina itoma vanga ngadi ya kempasi za yingi munantima muntu idina vuyeto wana makento
Moko ya itatu ina vosi nkwiza diaka moko igyole ya saka kangasi ya fuanana kwa eto kakampe wana makento beta fovela wana makala beta giaula kaka idina vo yeto wana makento tuleko la fioti tuleko la nkado vongienda fioti muna solongo tuleko la kado tuleko la fioti ye envumi ami yeto wana makento tutatoma vovelwa yeto wana makento kikilu tutatoma vovelwa vompasi tutavango wana makala tala mwana yakala kina kanana voko ndonga wana makento bevovanga vo oyakala kikanda diakoko oyakala mfula lupitalu yakala kikanda diakoko kanti ngeyeyo yani mwana yakala luuti dio wana owana babana ikanda dienu menga meno kani kutuvo diambu wedini na diambu omosi kavangidi oyakala vangidi diambu dina divangidi mpasi tuzayanga wei tufite moke nina tuzayanga wei tufite vambanena muna mvambaneno yambote kani kutuvo kailuuti diko kanje ntango envumi amina luvoende kintu adi mambo tempe makala tuyindulanga mpe mambo teke tutsundisanga kaka mamambiko mambo tempe makalanga kwandi tuyindulanga mpe mambo te kani kutu tuvambana kanti owo konzondo na mosi kuna kekwenda kavova kwani mune yamona kwa mekikilu mvambaneno kanti mvambaneno ya meyai mwana nkento ndo ana kikilu ntuke na wao wagindula luvuandi lutudi die mambo vana meza lutelemo lutetele dioko lukatwe die mwanzi vosingi kidi volu mwene vo ova vadia mdia singi kangato luvambane nanga muna ngemba mvambaneno ya ngemba kikiluke ikalanga dia kakwe ifite kalanga mvambaneno ya ngemba vutu wana nene mpe muna nzila omone yakalavu inkento andozo wao mbokele mpe eyazwao kembote kiakwe ivene mpembota azulo nkato uno kiakikaka volu luavamba nakala luwana nene munzila kya nuana kya levusiana ekuma kya vangasiana kake mpasi mambo mana mambo te luakala mawe mvumyo onzono luakala kintu adi mambo mamana maonzo mavunza kene mambo mambi kwa nikaka masala munantima mietu tukalanga kikilu ntima miambote vodiambu tu wana nene diao kita vova ko vava vovo kani kuto wana nene diambu diangolo ngambila kalaka kavavana talakaka aweyo ntima ko inena ntima ko lenda loloke vololoka vokulenda ko luvamba nina munangemba mfumu yetu akimama kikilu envumi ami kikilu ketuta toma talu kwa diakako wana makala yingi nguilukala vo mone yakuma yewonga wa kento mone yakuma waumuka kento mono mona kaka ekento ya onzo nongase nkento ndo aina yavamba na yani munakuma kya mambo mambi matusakiti idina vo mpangizame za wana makento ngudizame mbutazame alekeame waname tubakilavo ingangu tubakilanga vo engangu omwana yakalampe mwana muntu kwangu dimpeka utu konkento ngase mono ngase ngeye nduno zaidi mpasi za guta kani kutuku zaidi ntete mpasi za gutako bosi okuza zozaya vonzame mpeka vene nkaye lukovo wa uta kanje mpasi za vuandi la konsongonde nge wamonange kilukento kya kumpasi mpeki kalanga idina vo tukalanga yentima myale mbama vomvambani tuvambane na munangemba kuvunina yakala mambuko kuvavi mama ngolongolo ko mana mivanga mwana yakale mpasi vo kabake kimbevo kya ntima mbazi kafua yani mmosi munanzo munakuma kya ngindu idina vo ngizidi kwa yeno pangizame za wana makento ngudizame alekiame waname
tusoba fioti tusoba mpasi vo kuna ntwala twabaka mpe yantiko baka mpe moko ina ya mbote twabakanga mpe wakitata bezanga mpe kwa kubatuza izanga vo batu natina moko ya mbote mpe munakuma kia yeto akimama yidina vo kia kimoko ngizidi kia mpasi vo twamoke nakyo ohuno kiaki yempangizame ye ngudizame yale kiame waname dinavo nzambi kakala yeno vozola odiaka bosi tukuiza diaka lumbukian kaka mpasi vo tuiza twamoke na kaka mambo matadidi ma zingu yeto mga lumbuke lumbu vava njantango vo nzambi zola odiaka bosi tukuiza luto masala yoyo